Timothy henga Paul lekhathot nina, bung 3. Ni nunung nia mihem umchan ding. Chang 1. Amavang, hiche hi heuvin, ni nunung lam le phat hahsa khohtah hung lhung ding ahi. Chang 2. Hiche teng chule mi ama changmai kingailua, sum ngailut, nomham, husit le hoitho, taitom hat, nu thu pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, lungsetna neilou, kihou champi mohel, hehset hat, ti kitim lou, kichat um, phatna hoa. Chang 4. Tahsan pailha, kichamsah, kiletsah, chule Pathen ngailut sanga nopsah ngailut johna. Chang 5. Pathen ngaisah lhema athahat athilbol thei ja nomlou. Hicheng chu hung um ding ahi. Hichenga kon jong chun kiheimangin. Chang 6. Amaho lah a kimkhat doha lungthimin mi ina alut jiuvin, chonset pu gih pua, lungngaichat tamtah puilon le. Chang 7. Chule akihil jing vanga thutah gil hetheilou numei lungthim bei ho chu alhemlhauvin galhingin aman jiuvin ahi. Chang 8. Chule Jannes le Jambres chun Mose adoudal lhon bangbanga chu hitiho jong hin thutah chu adoudal u ahi. Lungput sesa, tahsan lamthua Pathen deimo mi ahiuve. Chang 9. Ahivangin amaho chu gamlatah mason lou ding ahiuve. Khat teni banga chu amaho jong angolnau chu mi jouse jah a kiseiphong le ding ahi. Paul in Timothy ahilchah chaina. Chang 10. Nangma vang kathuhil, kanun, kakhan, kalunggot, tahsan, thohhat, ngailut, lungdehat, bolsetna tintang le hesoh genthei kathoh nungjuiya nahitai. 11. Antioch khoa, Iconium a, chule Lystra kho chengsea kachunga itobang thusoh tam, bolsetna ijat kathoh hitam? Ahin Pakaiyin chutiho jousea kon chun eihuhdoh tai. 12. Chule koi hile Pathen ngaisah kijen tah a, Christa Jesu a hinga um lunggo chan chun bolsetna athoh ding ahi. 13. Ahin migilou ho chule milhemla ho vang chu setna lama khangtou cheh cheh ding ahiuve. Amaho doha kilhemlha ahiuvin, doha alheplhah dingu ahi. 14. Ahin nangma vang nakihilsa chengse le naphotchetsa chengsea chun dingdet jingin, koi koiya kona kihil a nahi nangman nahenai. 15. Chule huhhinga umna dinga nachihsah thei Pathen lekhabu theng chu nachapan laiya patna nahin hetsahpeh ahitai. 16. Pathen in ahaikhum Pathen lekhabua thu kisun chengse chu kihilna a, kiphonna a, kipuijangna a, chonphat kisinsahna dinga phatah ahi. 17. Chutia chu Pathen mi chu pha chamkim keiya, thilpha bolna lama chamkim keiya, kigosa dema aum theina dingin. Pathen in athu ngailou jousea dingin phatthei eibohpeh tauhen.